To sathi khan, apni khan sob ke good morning. Aro didi de morning morning yate makeup kuri ase, sabi tala makeup kit khan pura yate dali na, aro makeup kuri ase. Aro yate ase paratha la subji, aro fry aro paratha. Etu piche de yate ase paratha, moikhan morning breakfast khan punchi ase. Yate paratha ase. Aro sai dibi, yate ama la look tan taran. Ama eman sundor dikhi ase. Tai black te etu dress online loise. Oh, bo. Sob black, black letter te chole ase naki? Tai pura black lagai ase, hoile sundor dikhi ase, moi ama ke aji toh A1. Aro yate didi thuise ase, sabi room khan bi sapha bi nai, over letra kurina ase, kintu moi jun time napai room sapha kuribole. Etu toh hobole ase, kintu apni khan bi sob bi jani thakibo, chukri manu khan kam kura toh kina ase, chukri manu khan kote jabo ase koile, makeup kuribole ase koile toh kina ase, to etu toh chukri manu khan, chukri manu khan la dukh bujibo, apni khan mota manu khan eko najane etu toh. To sathi khan, itya moikhan rawana hoi jai ase, aro tai tu moi chipki na thakile khushi pai, moi eman dukh pa ase. Etu nimite, aro yate battalion khan bi ase, tahan ke la mati te philai dibole ase. To tahan karne ase, moi duijun yate chipkibole laga toh, nohole moi bi chipkibole eman shok nai, eman gorom te. Ama mama jai ase, dikhe? Sure, itya moikhan jai ase, to ja piche dekhabo apni khan ke moikhan duijun. Aro moikhan toh itya Gorompur te jai ase, to itya para bi dikhibole pari ase apni khan, gorom laga olop pai pai ase, to Gorompur te toh aro kiman hobo? To apni khan ke Yate hotel aina ase, to hotel la naam toh najane de, hoile moi etu hotel bishi khushi pai, kintu yate manu bishi komti thake, aro ekdam means thanda ase, aro shanti ase, to etu para moi yate khushi pai. Yate ama, didi, yate moi bohibo last te, aro yate gada bohibo. To moikhan toh moikhan la order di dise, ki ki khabo koi kena, to eta ahibo. Yate moikhan la charta cup chai jaise, aro moikhan roti tinta plate order kurise, aro moi toh anda duita plate order kurise. Kile koile moi omelette bishi khushi pai, to etu para moi omelette duita plate order kurina ase, omelette duita plate ekla moi ekla khabo. To sathi khan, yate sob la tinjon la bi kiba ase. O sala moi laga anda chor kuri ase tai omelette. Aro moi yate omelette khabole moi duita mangi ase, sabi tan sob bi moi la omelette mangi ase, iman bia. Thik koa. Kina? Nakhabo. Tumi moi la omelette chor kuri moi roti khai moi jani ase. To sathi khan, finally moikhan Gorompur te punchise, aro district hospital bi moikhan punchi aise. To ebar jaina sabo. Aram se. To ebar moi aunty khan ke mati dibo, moikhan kote ase na, moi toh najane. To aji first time aise moi bi district hospital te, moi la family khan. To ebar jaina sai sabo. To sathi khan, moikhan punchise. Ayo, ayo. To sathi khan, yate mama ena hoina ase, aro sob bi sabole ahina ase mama ke hospital te. Halat bishi bia hoina ase mama la. Theng hat sob tenga lagina ase, mama hilibole napara na ase. Ena dukh paina ase tai. Yate mama karne oats lobole ahishe, bichu tu. To iman gorom ase sabi, Gorompur te moikhan ena hoijaishi. To yate pai goishe oats, to moikhan la Kohima nishina nohoi, moikhan to ekdam najana jaga ase etu. Kohima te to sob jane moikhan, Oking Hospital hobi, Naga Hospital hobi, to tate to birabo pare. Hoile yate to manu ke hudi hudi na birai, sob bi koi diye jaga tu. Bhal ase, Gorompur District Hospital etu ase. To 5 minute rukhi hoishe, to bini moi yate rukhi na ase. To saile apni khan. Aro thopra bia hoishe, sabi moi la thopra khan sob bia hoishe, opor te lal lal dikhi ase. Kile bole Kohima te iman gorom nai, yate to jui julai na rakhi dia nishina ase jaga tu. Aro sabi jaga tu iman bhal ase. Aro ekta duita ghas thaki dile aro bhal hobo. To bini bi iman dukh paishe, aro mama tu bishi injured hoishe. Mama tu nijor hilibole bi napare. To tai nijor hilibole iman koshish kuri ase. Tai buhibole iman mon hole buhibo napare. To moikhan age te tai ke side kurina dishe, aro pillow bi thaka nai, blanket dhali dishe. Bini moikhan para mili na. To mama bi bishi means afsos hoina ase. Tai birabole iman mon, kile bole kam kura manu khan tu birabole mon jai na. Mane chupchap buhibole mon najai. To itya moikhan tai ke olop sai dibo dishe, aro Kohima jabo lagibo, moikhan bi jaina kam kuribo lagibo na. Sai dibo, moikhan yate suba khan. To bini moi jun itya bi hospital te ase, aro moikhan la gari tu dubi nala jaise, tate la hospital te hudibole karne. To appointment te 20,000 lagi ase ena koishe. Sabo CT scan kuribo ena koishe. To mama tu eku hilabo napare ena ase. Aro bini moi jun tu yate bed khali ase, yate buhina ase. To etu yate ena jaga khan ase. To aji Dimapur te environment sapha hoina ase yate la. Moikhan yate ena koi ase. Mon dukh lagise mami ke sai na. Mami ke olop mon dukh lage moi jun. Morom lage. Oh, mami ke olop bishi morom lage moikhan. Mami tu kandi kandi na hala tu nathaki na ase. Family te means ekjon manu hospital te thakile kina feel hoi etu bini moi jun para bishi kun bi najanibo. Kandi kandi na means kandi nula hoi jai last moment te tu na. Pani ek drop bi nula hoi jai de. Tai yate ase. To sathi khan, Moikhan tu move kuri loishe hospital para. I mean, Gorompur para. Aro hospital te jaise, mama moi jaise to bishi mon dukh lagise, hoile upai nai. Aro moikhan rukhi dibo koile bi, ghor te bi manu nai, kun bi, to aro rukhi bole bi naparibo, kile koile buini mujun aro hotel bi jaina sabo lagi jai na, etu nimite upai nai. Aro hotel te tu ki ki ase, ekla ase. To tai ke eman sob kuch di nai ase, thik thak, kuch koile bi ekbar jaina check kuri lage. To yate para, Dimapur para poncha logo logo moikhan ekbar hotel te jaina ki ki check kuri lage, sabo lage. Etia moikhan move kuri ase.